Mida peab inimene tegema selleks, et ta võiks õndsaks saada? See on väga tähtis küsimus, sellepärast, et see küsimus käsitleb mitte ainult inimese oleviku, vaid ka tema igaviku. Ja kui me räägime õndsaks saamisest, igavesest elust või päästmisest, siis eeskätt tulevad meelde Apostel Pauluse sõnad, mis on kirjutatud Efesuse kirjas teises peatükis salmides 8-9, kus ta ütleb nõnda. Sest teie olete armu läbi päästetud usu kaudu ja see ei ole teist enesest, vaid see on and Jumalalt, mitte tegudest, et ükski ei saaks kiilda. Nii siis Apostel Paulus ütleb meile, et me saame õndsaks, me saame igavese elu, me saame päästetud läbi Jumala armu. Teisi sõna ei ole võimalik seda kuidagi saavutada heade tegudega, saada seda kuidagi tutvuse kaudu või läbi suurte annetuste kirikule, vaid õndsaks on võimalik saada ainult läbi Jumala armu. Ja Jumala armu kontseptsioon on metodisti kirikus olnud alati väga tähtsal kohal. Metodisti kiriku raja John Wesley käsitles Jumala armu kolmes kategoorias. Eelarm, õigeks mõistav arm ja pühitsev arm. Eelarmu all ta mõtles seda, et Jumal tegutseb kõikide inimeste elus, ka nende elus, kes veel ei tunne Jumalat. Jumal oma armulikkuses teeb midagi inimese elus, et ta võiks kogeda Jumala armastust siis, kui ta veel Jumalat isegi ei tunne. Et see Jumala eelarm tegutseb inimeses tuues teda lähemale sellele Jumala tunnetusele. See on Jumala armu jada inimese elus, mis toob inimest sellesse uskumusse, et Jumal on olemas, mis toob inimese oma patususe mõistmisele ja toob ka selle sisemise igatsuse muudatuste järele. Nii et see on Jumala eelarm tegutsemas inimese elus. Õigeks mõistav arm, see on Kristuse lunastustöö kaudu välja valatud Jumala arm meie ellu, kui me saame õigeks mõistetud. See toimib läbi meeleparanduse ja ristimise. See on see hetk, kui inimene võtab vastu selle suure Jumala anni, ta saab oma patud andeks, ta saab uue elu, ja ta võib ennast hakata nimetama Jumala lapseks. Ja Jumala ees on ta õigeks mõistetud. Ja pühitsev arm. See on see arm, mida Jumala annab meile, et me võiksime kogu nüüd oma muudetud ja õigeks mõistetud elu vältel liikuda pühitsuse suunas. Et me võiksime päevast päeva rohkem saada Kristuse sarnaseks, et me saaksime vabaks oma patustest sõltuvustest, et me kasvaksime armastuses ja nendes teistes Jumala vaimu viljades, milles Piibel meile kirjutab. Nii et me usume seda, et põhirõhk päästmisel, õndsaks saamisel on sellel, et Jumal sirutab meie poole abistava ja päästva käe. Keegi võib-olla küsib, aga mis roll on selles protsessis ristimisel? Ja see roll on väga tähtis. Ristimine on see sakrament, mida Jumal on seadnud oma armu välja valamiseks meie ellu. Et see arm oleks meile kätte saadav. See tähendab, et ristimine on see sakrament, see püha talitus, mis teeb meile kättesaadavaks Kristuse lunastuse ja selle lepituse Jumalaga. Nii et me võiksime öeldagi nii, et ristimine võrdub uuesti sünd, pattude andeks andmine, lepinguline osadus Jumalaga ja see on see protsess, milles liidetakse inimene Kristuse ja tema ihuga, see tähendab siis kirikuga. Kuid siin on tähtis ka mainida seda, et ka metodisti kiriku teoloogias ristimine ei ole lihtsalt mingisugune formaalne riitus, see ei ole mingisugune
ütleme, eesmärk iseenesest, see ei ole mingisugune nõnda öeldes kindlustuspoliis, mida inimene peab lihtsalt võtma või allkirjastama ja siis tal on nüüd kõik korras, vaid ristimine on üks osa päästmise protsessist. Ja äärmiselt oluline on see, et inimene, kes võtab ristimist vastu, ta mõistaks, mida ta teeb, ta võtaks seda usus vastu ja sealt edasi peab inimesel tekkima see osadus Jumalaga, sest ta muutub ju Jumala lapseks. Piibel ütleb, et me oleme uus loodu ja sellele kõigele järgneb kasvamine pühitsuses. Ka lapsena ristitud peab tulema oma isikliku usuni Jumalasse. Võib-olla võtabki väga hästi kokku selle mõtte Markuse evangeeliumi 16. peatüki 16. salm, kus Kristus ütleb, kes usub ja on ristitud, see päästetakse, aga kes ei usu, mõistetakse hukka. Et usk ja ristimine peavad käima käsi käes. Et inimene peab jah läbima selle sakramendi, aga ta peab tulema ka isikliku usuosadusse Kristusega. Kui inimene on pöördunud, kui ta on õigeks mõistetud ja ta võib ennast nimetada Jumala lapseks ja ometigi teeb pattu, mis siis temast saab. On tähtis mõista kahte erinevat patukontseptsiooni. Üks asi, mida teoloogid nimetavad päris patuks või algpatuks, ja see on meie üleüldine patuseisus, mida me oleme ka saanud endale juba Aadamast saati. See on see, et me oleme Jumalast eraldunud. See on see, et inimene on elanud ilma Jumalata. Me, nagu Piibel ütleme, oleme kõik pattu teinud ja me oleme kõik Jumala armust ilma. Ja see on üleüldine inimeste lähtepunkt või staatus Jumala ees. Ja see staatus muutub siis, kui me pöördume Jumala poole. Kuid on ka patud, mida me teeme. Ja vaatamata ka sellele, et me oleme Jumala ees meil parandanud ja saanud ristitud ja oleme kristlasteks saanud, me kõik vahete vahel patustame, kas oma mõtetes, oma sõnadega, oma tegudega või siis ka oma tegemata jätmistega. Ja kui esimene kategooria, meie üleüldine patusus, meie päris patt on see, mis võetakse meilt ära, kui me palume Jumalalt andeks, kui me pöördume, kui me saame ristitud, siis see on see, mille üle me enam muretsema ei pea. Piibel kutsub meid uueks looduks Kristuses. Kuid kuni me elame veel oma ikkagi patuses maailmas ja elame ka oma ihus, mis ikkagi kisub meid patu poole, siis oma patu tegude eest me peame ikkagi jätkuvalt meelt parandama. Ja see on midagi, mida me võime teha kas oma isiklikus palves. See on ka see, mida me teeme ka näiteks armulaua pühitsemise ajal, kui me oleme koos kogudusega, kus me ühes koos ütleme patutunnistuse. Ja oma patuga ja oma patuste kalduvustega me peame tegelema. Ja kui me komistame, kui me kukume, me palume andeks, aga me liigume edasi. Ja see ongi see pühitsus, mille poole Jumal meid kutsub. Ja ma usun, et Jumal mõistab ka seda, kui me vahel komistame ja kukume. Kas see automaatselt tähendab seda, et tol hetkel kohe Kristus kustutab meie nime eluraamatust? Ei, ma ei usu seda. Sest ta mõistab,
et me komistame, me kukume, me tõuseme taas, me tuleme palume andeks, seepärast me käime ka pihil, seepärast me tuleme ka pühale armulauale, sest need kõik on need armuvahendid, mille läbi Jumal puhastab meie elu, taastab meie südame puhtust ja meie meele õigsust. Kuid inimene, kui ikkagi soovib jääda pattu ja ei kahetse ja ka ei pöördu, ega ei tunne mingit muret oma patuse elu pärast, siis see juba näitab seda, et inimesel on ka midagi valesti tema suhetes Jumalaga. Kui me oleme saanud uueks looduks Jumalas, siis see tähendab ka seda, et patt muutub meile vastuvõetamatuks, ta muutub meile vastikuks, me ei taha seda teha. Ja kui me seda teeme, siis Jumala vaim läbi ka meie südame tunnistuse kõnetab meid ja toob meid patu tunnetusele ja meeleparandusele. Kuid kui inimene ikkagi, vaatamata sellele, et võib-olla oli ta ka kunagi ristitud, kuid otsustab elada ikkagi oma elu, siis ta kaugeneb Jumalast ning see kahjuks toob tema ellu ka väga ranged tagajärjed. Aga see on Jumala arm, mis kutsub meid osadusse Kristusega. See on Jumala arm, mis annab meile selle võimaluse meel parandada ja saada uue elu. Ja see on ka Jumala arm, mis katab kinni meie komistused ja viib meid edasi selle püüdsuse teel, et me võiksime rohkem ja rohkem muutuda Kristuse sarnaseks. Nii et mida peab inimene tegema, et õndsaks saada? Siis eeskätt ta peab ikkagi uskuma Jeesusesse Kristusesse. Ta peab saama ristitud ja seejärel ta peab oma elus püüdlema selle poole, et olla Kristuse jünger, käia Kristuse teed, seda pühitsuse teed ja Jumal annab jõudu ja armu selleks, et saada lahti oma patust ja tuua au oma elu, tuua au Jumalale oma eluga ja oma teenimisega.